con gran velocidad, se lanza al ataque, dejando un rayo rojo tras él. Valkyr golpea fuertemente a Lamadán. Esta misma grita mientras Valkyr expulsa humo de su boca. Valkyr usa el primer colmillo y atraviesa a Lamadán. Aidien y Ayun ven esto y quedan sorprendidos. Desde adentro, Valkyr hace múltiples cortes ejecutando el segundo, tercer, cuarto y quinto colmillo. Lamadán escupe sangre y un Valkyr envuelto en aura. Grita que ya no vivirá encadenado como un perro. El ojo de Lamadán se agrieta y, usando el sexto colmillo, crea un torbellino del cual emerge Valkyr, dejando un rastro de sangre, y acto seguido el monstruo cae, dejando una cortina de humo, revelando a Valkyr en el suelo. Valkyr está completamente envenenado.